Inggih, pidaweg titiang majeng ring semeton titiang saking Kudet. Inggih, titiang rauh ring mriki. Duaning puniki dané jero mangku sampun puput ngawinan daging pailen. Canang pangraos kadi puniki. Duaning kadi asapunika acara sané pacang kamargiang ring soré kadi mangkin puniki jagi kawit titiang. Nanging sadurungipun lugrayang raris titiang tan surud ngaturang pangrastiti majeng ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Duaning sangkaning pangandan Ida raris manastu raris iraga sareng sami puniki sida masadu ajeng sangkaning slamet rahayu pamekas Ratu Ida Dané saking kaler nyantos sida rauh mriki sangkaning slamet rahayu gumanti sangkaning pasuécan Ida. Ngiring kawitin antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih Ratu Ida Dané, suryan titiang, Gustin titiang sané nyarengin iring titiang mabaosan ring soré kadi mangkin puniki. Kapertama, raris titiang ngaturang rasa suksmaning manah majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Kaping kalih raris ampura banget sané lungsur tunas titiang. Napi makawinan kadi asapunika, sakadi sané sampun kawikanin sareng sami, indik genah titiang iriki kadi asapuniki kawéntenannyané osek pisan. Kaping kalih raris, tan lali taler titiang nunas pangampura rikalaning panyanggrahan titiang nénten manut, nénten menggah ring sajeroning ajnana, ring sajeroning pikayun, banget titiang nunas pangampura. Ledangan druénang taler indik kakirangan sami. Inggih sané mangkin, mangda digelis raris wicarané, makadi titiang sané kairing mabaosan ring soré kadi mangkin puniki, pinih riin titiang pacang nyihnayang padéwékan. Titiang sané nyanggra sapangrauh Ratu Ida Dané ping kalih makasami puniki wantah angga keluarga pinaka paman pekak ring ipun putu. Titiang néwék puniki wantah kanggén pekak, duaning bapanipun ponakan tiang. Niki anggénipun paman taler. Ki adin, adik kandung bapanipuné. Niki paman-pamanipun makasami puniki. Rauh ring dané jero mangku niki dikandung titiang niki. Maka cutetipun, makasami puniki sané nyarengin mabaosan ring soré kadi mangkin puniki wantah angga keluarga makasami. Titiang puniki ring angga keluarga ring natah niki ageng niki yén rerehang kakané titiang sareng 21. 21 kaka makasami. Kan makawinan kakantenang makuéh gitu. Nanging iki énten té kabatesin antuk situasi kadi mangkin puniki, Covid di mangkin puniki, menawi lintangan ring puniki sané sida ngrauhin kadi asapunika. Inggih nika pinaka pamahbah atur titiang. Nah, sané mangkin banget raris titiang nglungsur nunas mangda digelis tinglas antuk titiang. Indik sapangrauh mangkin puniki majanten sampun wénten sané pacang mabuat, sané pacang ulatiang. Mamastu raris sida rauh mangkin ring soré kadi mangkin puniki, boya kadi sapunika. Nggih, duaning kadi sapunika, sané mangkin duaning sampun prasida makasami masadu ajeng niki, banget raris titiang lungsur, titiang nunas, mangda sida maosang kadi sapunika, indik tetujon bebuat rauhé kadi mangkin puniki. Inggih, wantah kadi sapunika pinaka pamahbah titiang, sing mangkin aturan titiang raris galahé majeng ring Ratu Ida Dané saking kaler, sira sané pacang napi asané ngwakilin maosang indik puniki, inggih, durusang. Inggih, titiang matur suksma majeng ring pangénter baos, indik galah sané katiba ring déwék titiang. Sakéwanten sadurung lantur titiang matur, taler lugrayang titiang nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah Ratu Sesuunan sané malingga malinggih riki, dumadak Ida ngicénin pamargi sané antar tur rahajeng malarapan antuk ucaran pangastungkara panjang. Om Swastiastu. Titiang ngangganin keluarga Bapak saking Selat. Nah, kaping ajeng ring jero mangku sané susian titiang. Panglingsir sareng sami ring jeroan iriki kasaptarengin antuk pasemetonan sami. sané dahat wangiang titiang. Titiang taler nyantenang sané nyarengin titiang mriki taler kantun pasemetonan. Niki pinaka guru rupakanipun, né sareng titios niki sami tetangga, wénten misan, wénten minon, sapunika taler. Durung titiang nyarengin sané tios-tiosan, kantun bun pasemetonan sapunika. Inggih, nglantur titiang matur, titiang ngaturang suksema ping banget ring panyanggra miwah pasuguh sané sampun becik pisan, sampun tunas titiang sapunika. Taler titiang nénten lali nunas pangampura, menawita malih bos-bos wénten atur titiang sané nénten manut, nénten mengah ring arsa. Malih pisan titiang nunas geng pangampura. Sakadi punika wau, sayuwakti pangrauh titiang sané mangkin wénten sané mabuat sané pacang nyayang titiang. Sangkaning nika keponakan titiang, ipun masadu utawi masadok kén guru rupakanipun, nika dasarnyané. Kocap ipun sampun ngiket kapitresnan sareng Luh iriki. Madasar saking ortanipun punika ring guru rupakanipun, raris guru rupakanipun nak mapitau kén sané uningang titiang wau, rauh ring jeroan iriki ring rahina sané becik puniki. Sané untengnyané, titiang nunas ipun pacang kajangkepang titiang alaki rabi sareng ipun. Sangkaning ipun ngangken déwékipuné sampun ngiket kapitresnan. Dumadak ja sayuwakti asapunika kawéntenané. Nah, menika dumun atur titiang palet kapertama, galah malih balik titiang. Inggih, suksma. Raris sampun raris prasida kapidarta indik tetujon sapangrauhé taler puniki semeton titiang sareng sami, makasami sampun pada miragiang nggih kadi sapunika indik unteng yata tetujon sapangrauhé gumanti sakadi baosé wau wantah ngetut uri pasadok anaké alit nika. Nggih, sampun ya masadok kadi sapa ngraosang déwékipuné sampun ngiket kalulutan asih sareng cucun tiang riki boya kadi sapa. Nggih, wantah patut pinaka rerama kiwa tengen, inggih anggénipun paman, wa napi ya saluiré punika, nika patut uning ring manahipuné malantaran antuk pisadok, nggih kadi sapunika. Nah, inggih raris mangkin malarapan antuk pisadokipun, pikedeh manahipun pacang sida masikian ring cucun titiang riki. Kamawinan raris sida rauh mangkin masadu ajeng ring tiang mangkin boya kadi sapunika. Nah, indik niki raris sakadi titiang anggénipun panua sareng makasami jadiki, yéning baosang titiang nyutetang nénten. Bes ngolohang boya nénten. Duaning kadi asapunika, yéning rereh ring jejeleg, ring padéwékanipun secara fisik, sayuwakti ya wantah titiang sareng sami sané nuénang. Sida antuk titiang atur kadi asapunika. Duaning mangkin niki nak yén rereh raosa raris, yén nak ngantén nika, yén dados antuk, mangda mamargi sapisanan, boya kadi sapunika. Duaning kadi asapunika, melet taler titiang uning maka sujatinipun ring kenehipun napiké yukti kadi asapunika. Mangda nénten sakadi baos aturan titiang wau, panten titiang jeg ngogokang raris cucun titiang, jeg ngantén, panten kénten mangkin mangda makasami raris uning ring manahipuné maka sujati napi nénten ipun pacang nyalanang kapitresnan sareng biasa. Nggih, duaning kadi nika mangkin puniki melet ja titiang pacang ngaukin nika makakalih yén dados antuk mangda iriki sareng sami raris nyaksiang wantah sayuwakti sangkaning manahipun makakalih. Boya kadi sapunika. Nggih, duaning kadi sapunika, lugrayang dumun titiang pacang ngaukin ipun cucun titiang. Nggih. Ini kiri, kiri Putu. Eh, dini. Oh, dini. Ini menek ta? Nah, niki ampurang titiang niki sakadi lalampan nika topéng pajegan ada niki. Titiang sami ngendel niki. Nah, mangkin lugrayang dumun titiang pacang matakén pamekas ring niki cucun titiang dumun. Ini tumbén yang terjadi itu dalam kehidupan tu. Nah, jadi liu terus nak teka, terutama ring keluarga Selat, Abiansemal. Jadi teka mai ajak liu kasaksiang ban nyaman-nyaman tu, wo pekak, paman apa aja saudara tu, koné tu ajak koné suba patuh hitung, lakar nyalanang kehidupan berumah tangga. Saja tu. Jani suba pikir tu mateng-mateng. Da pikir di demen kan. Suba pikir tu akibat ke belakang hari ni tu. Artinya tu suba siap. Artinya saja suba tu kal nganten jak ulian keneh tu demen. Sing ada nak maksa. Ada nak maksa, pang jak harus nganten jak ni. Kan tu. Nah, mun suba ya gitu, yang cara kak jani jak makejang apa mana? Yén suba tu ngelah keneh jak tu dadua, ané kal nyalanang tu. Bat ingan tis panas ditu tu jak dua. Yén kak kan nak sifatnya mendukung kan dari belakang. Ya. Mendukung kan ngerastiti, mudah-mudahan pengisi men keneh tua. Nyalanang demen pang demen seterusnya gitu. Nah, mun suba gitu. Sing artinya ada ke apa dah nih? Dini orang kal keluarga dini kal ngalangin sing. Nyogokang tu pang jeg enggal-enggal nganten masih sing. Nak ulian tu nyeneng lah keneh sing dia. Yéh, kadi sampun teka sampun kapiragiang di wau. Makasami puniki wantah sangkaning manahipun sareng kalih. Sampun mapaitungan, mapaiguman, kalulutan asihipun sareng kalih pacang nincapang ipun ring jamané matunangan kénten dumun magegelan pacang nincap ke berumah tangga. Nggih, duaning kadi sapunika, makadi titiang raris anggén panglingsir iki, napi men raris aturang titiang manah. Nak sampun sangkaning manahipun ya. Nggih, kénten. Nah, mungkin rauh raris panglingsir saking kaler. Sakadi baosé wau, pacang muatang puniki cucun titiang pacang ajak mrika ka Jatukarma sareng anggén pianak mantu raris nika, bayakan sapunika. Nggih, makadi titiang raris, ten ja wénten pacang ngolatkara, mialangin, macutetin, ngalangin, nombang, kénten. Duaning kadi sapunika, kadi pikarsan dué rauh mangkin mriki, titiang makasami cumpu raris nicayang puniki biak cucun titiang pacang anggén pianak mantu rika, kénten. Nggih, wantah kénten, duaning sampun pada itung puniki sareng. Nggih, menika dumun. Inggih, malih titiang nyawis niki. Sasampuné polih mapitatas ring Putu, sampun ton titiang, Putu taler sampun makuéh matur, tur nyantenang déwék taler sampun sayuwakti pada seneng sareng keponak titiang. Punika. Duaning asapunika, titiang nénten lali ngaturang suksmaning manah. Duaning pinunas titiang majeng ring panglingsir iriki sampun kadagingin, tur Putu taler sampun nyanten seneng sareng. Dumadak ja senengé mangkin prasida nglantur kal ngantos sapanjang ayat, sapunika pangapti. Nggih. Kéto nyen, Yan. Nah, Putu menyatakan, sudah, nah, terdoatur Pak ini sudah siap akan mengikuti Yan. Nah, Yan masih kéto, mara banga do nyen manggep aluh. Banga sangkaning Putu jak Yan do pada cik, pada mengikat kéto nggih. Nah, inggih, duaning sapunika, malih pisan titiang matur suksma majeng ring panglingsir iriki sareng sami, pamekasnya guru rupakanipun, sané céh niki wénten titiang iwang. Kénten. Inggih, sambil nyantos. Niki kénten. Guru rupakan. Inggih, inggih. Kan penyerahan gitu. Inggih, inggih, sampun. Inggih. Inggih, Bu. Sampun nglantur niki, titiang nunas, sampun sangkaning Putu seneng, tur sampun direstui oleh panglingsir iriki sapunika. Dadosné Putu pacang tunas titiang kajangkepang makurenan sareng keponakan titiang sapunika. Nah, sané mangkin atur titiang ring para panglingsir, sangkaning kaloban manah niki, sasampuné becik pamargi wau pinunas titiang kadagingin, sané mangkin manah titiang dumadak riki taler cumpu, pacang tunas titiang mangkin, ajak titiang ngaliran ka Selat Abiansemal Badung. Duaning pangrencana saking lingsiripun. Ari Rebo sané pacang rauh puniki pacang kalanturang antuk manunas upasaksi ring manusa saksi riki, taler ring mapamit ring merajané riki malih tigang rahina dados nika ring Dega Muda sapunika. Nah, pangrencanan titiang dumadak ten wénten kapiambeng, sawatara jam 1 titiang sampun rauh iriki. Kayang dina Buda puniki tunas titiang majeng lingsir riki, tiang pacang mairingan prajuru adat miwah dinas saking kaler, dumadak riki prasida mangda wénten serah terima statusipun, nah, mangda masta puput sajeroning upasaksi sapunika. Inggih menika dumun atur titiang, galah malih waliang titiang. Dan malu dini raga ada atu pialang apa jadi ada. Atur galah. Kan itu. Atur galah. Ada ini longgar bahkan. Sing, sing, sing. Soalnya butuh kan, ya, kan. Inggih, raris sampun pidagiang titiang raris, tur mani titiang sampun polih mabligbagan niki ring rahina Buda pinanggal 18 niki nggih. 18. 18, plekutus. Setengah dua lah. Nika pacang irika dumun, pacang mamargi acara pawidi-widanan, nggih. Maupasaksi, tri upasaksi, nggih. Raris mriki mamitang anak alit, ayah anak alit ring kelurahan riki. Maduluran antuk taler maupasaksi antuk prajuru, kaya kadi sapunika. Nah, indik galah puniki, duaning titiang riki ring tanggal punika nak wénten masih wénten kegiatan. Dané jero mekel titiang ten kari, ring tanggal nika pacang kasétra. Punika duaning yén indik galah jam 1 nika yén dados antuk titiang, géserang malih sejam punapi. Jam 2. Géser mundur. Mundur. Jam 2. Penten buru. Nggih. Niki anggén tiang ponak, ipahné kén prabekel tiangé. Ipahné saja niki. Ten becik yén ten polih mrika, pang ten, anu, marma iki antara rika jak mriki. Nah, ipun. Nika manten yén anu titiang. Inggih. Titiang nyelah tunas kalah dumun jebos, nggih. Maitungan dumun. Nggih, nggih, dulu, dulu. Oh, gitu. Jam 2, Sekali jam 2. Jam 2. Inggih, mangda gelis, nggih, gitu. Nggih. Jam kuda kapica saking riki, jam 2, jam 2. Tunas titiang jam 2. Nggih. Jam 2 sampun riki titiang. Nggih, nggih. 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 Panten kénten apa, panten magéson-géson. Jam 2 mriki. Inggih. Nggih. Jam 1 pada subuh. Nah, jam 1 itu paling tidak. Sugi gitu kan. Inggih. Manut kadi daging bebaosan sané wau, yén titiang raris ngamanah. Sampun ja wastané niki nemu gelang, gitu. Yén sakadi titiang kadi pikarsané pacang mriki ring tanggal plekutus nika sampun titiang trima, tan wénten pialang niki, indik galah nika manten wau. Nggih, yén ning kadi sampun rasané napi wénten malih sané patut baosang. Yén sakadi titiang sampun ja puput menika. Ten ja wénten asané malih, kan? Ten iwang titiang nyawis, pinunas titiang indik nglanturang sareng kaliki sampun. Ten, nggih. Tunas titiang kudu pacang ngiring titiang mangkin, ngaliran, nggih. Sampun. Nggih. Nglanturang ring puncak acaranipun, ring tanggal plekutus. Plekutus ring dina Buda jam 2. Ten nggih, nggih. Menika dumun. Nggih. Kirang langkung pét yén wénten sira uning, nggih, wénten perubahan. Komunikasi, mantap. Komunikasi liwat kénten nggih. Nika dumun dina mangkin. Nah, sakadi sané ketah mamargi riki, mangkin aturang titiang rikalaning rikalaning niki nak wénten pararem maosang ring désa titiang niki, rikalaning anak alit istri kaamet ka dura désa, patut punika kakeniang suara gentongan wantah makéhnyané 100.000 rupiah. Nggih. Rikala nika kasuksrah saking manggala rika, adaté terus ringkas, majeng ring manggala adat titiang riki. Nggih. Nah, sané kaping kalih, rikalané pacang nglusur nunas wangsu padan Ida Betara riki. Kalih napi, Pak? Semeng punika pacang ring tanggal kutusé. Itu kan ada, kan makin pendalaman lah. Maduluran antuk pejati, nasi rong. Nika ketah sané mamargi riki. Nah, nika sané durung kamanah titiang, nunas tirta punika pacang manggih sajeroning upakara kalih. Upakara nggih. Kénten, kénten nggih nih. Nggih, nata maduur nika. Sasak secara niskala riki kelurahan nyaksiang. Terusné upakaranipun ras ajengan daksina. Kénten. Pejati. Pejati. Pejati, nasi rong. Nah, nika dados maosang sareng iki juru banten tiang riki, napi pejatiné saking rika, napi riki pacang ngaryanang pejati. Nah, nika ibu-ibu, nika. Malih bos pangda madung nika. Nah, malih kénten malih. Dos untengnyané nunas tirta mriki. Nggih. Pacang anggi nika. Wewehin. Nggih, nggih. Saksi ring ring nika. Sapuniki, Pak. Nggih, semeng kan biasa mawidi-widanan. Nggih. Daweg widi-widanan nika kairing tirta driki. Saduané sapunika, semeng nika mriki mendak tirta riki majalaran maturutan yén awig riki mau matatak nasi rong. Nasi rongan. Nggih, nasi rong itu artinya. Nah, ya, ini niki awig dulu. Malih bos-bos yén mirip asané kéweh drika, driki tiang kal matur sareng intern keluarga paling kecil. Inggih. Nggih, kan apa maksudnya ini penebas waran kulkul 100. Nggih, nggih. 100 nika daweg bebaosan sareng prajuru. Prajuru. Yén semeng nika ritatkala ngamargiang widi-widanan sarengan tirta leluhur niki sebagai bukti-bukti. Nah, semeng punika sawetara jam kuda sampun kangkat? Jam kuda kalau mrika kamargiang galah rika. Nah, apa jam kuda rika? Mangkéné kan di pas natap maduur. Oh, iya, natap sakap. Hah? Maduur kan? Hah? Enak, artinya kita tuh mangkén di natap kénten, di duur. Sadurung mamargi upakara, upacara natap, nunas tirta, nggih, nggih, sampun wénten, puput mrika, nggih, mangkén, nah. Nggih. Raja mangkén galah yén ngidang jam 8 driki sedeng becik, saduaning adat driki mamargi. Ritatkala sampun madasar antuk nasi raong sila saraliki ya. Rika maka cihna titi bukti tiangé ngejot ring semeton. Imbuhné nak tiang kan nyarian riki, gitu. Sebagai kan. Nah, ini upakara punika leluhur miwah tiosan malih tunas titiang niki. Niki kena ibu. Ya, ya, dong ya nanti. Sapuniki nah, Jero, sapuniki. Tirtané kan dumun baosan. Jam kuda raga kal ngamargiang, yén jam 8 kamargiang, jam 6 ampun raga mriki, nah, nika intinya tirta nika daweg ngamargiang upakara nika pang sarengan. Nggih, men sampun kan ten wénten batesipun, pasemengan dék mriki pangidang kalian. Nggih, terus galah nak rika sebenarnya. Nggih. Galah. Ya, jam 9 mulai, mulai jam 7 mriki. Reruntutannya banggiang malih jebos tiang sareng reramanipun nggih. Nggih. Jam kuda asal itu. Ini tunas tirta iring kemo, kulub kemo, pemena petis seperti mata. Hah? Sing, ten di kéné, ini di maduur. Oh, ten makelang-kelang di maduur. Karena sudah nasi sareng mbah, kan. Yén ring nunas tirta nika, Jero. Nggih. Kangkat tiosan ring pengantén sané nunas mriki. Napi? Ten pengantén. Ten. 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 Reramanipun, pamanipun, sira jak katunjuk nika. Titiang manah ten mangda niki nyidang mamargi kalian. Nggih. Ten pengantén. Untungnya né tirta nika pinaka upasaksi ring segala. Ring kalanipun natab nika. Inggih, inggih. Yén ten prasida minab nika ngamargiang jam 6 pagi, sebelum nika, satu hari sebelum nika dados. Dados tunas. Inggih, ring pengijeng gitu. Oke. Nggih. Galah-galah hari. Upasaksi ring sediki. Nak wénten masih dos lemah ngamargiang upakara rika soréané mriki nunas gitu. Sehari sebelumnya ya. Nika ya linggihan. Sané sinah. Daweg ngamargiang nika pang wénten tutur. Nggih. Raga mangkin galah. Ané cén. Nggih, nggih, nggih. Sampun. Nggih. Nggih, asapuniki to. Nggih. Yén manah titiang déwék niki nggih. Tirta nika banggiang pun kapundut ke reramanipun, mangda polih ipun reramanipun ipun nyaksiang kalau kénten. Kami kénten. Inggih. Nang becik nika kénten kénten malih. Hah? Pang, nak, yén ada waktu ling ditu. Nah, man, tapi men sing ya kan idang ling ditu. Ya, pokoknya uli ditu kalau nunas wangsupada. Nah, di tatkala ngiring wangsupada mrika yén reramanipun nyareng kan. Nggih. Ini intinya lek kaler wénten nunas. Nggih, nggih. Nah, saking rika sané pacang nunas. Nggih, nggih. Nggih, sampun. Nggih. Nah, deh. Ben anu nah, sareng. Ini nak konsultasi mantan niki. Niki sareng Mbah kan. Nggih. Ini perkarané. Kan ibu, kan ibu. Inggih. Nggih, sampun. Nggih, nika manten ya sané sandang patut baosang malih. Nggih, duaning sampun makasami sida raris kabaosang tur maning sampun cumpu makasami. Nggih, makadi titiang raris anggén pangénter acara ring galah kadi mangkin puniki. Sadurung puputang titiang acara puniki menawi napi sané aturang titiang, wédah titiang diwau, sangkaning katambetang titiang indik tata paribasa taler doh, yén saé kan niki sareng kaler nak doh pisan. Yén kaler kan sampun kaloktah kawistara akéh nak. Wikan-wikan mabaos kadi sapunika. Pemain drama akéh saking nika ten, ngéten. Niki tak wénten pemain drama. Nika banget titiang usul pangampura. Nggih. Nanging nika sakadi beblakasan dari titiang matur. Manten akéh kakirangan. Nggih, duaning tan wénten sané pacang baosang malih kadi sapunika. Ngiring wénten malih. Sadurung kasinem, nggih, titiang nunas malih, Bos. Malih titiang mengulang atur titiang. Oh, nggih. Neges sing kimon. Nggih. Kapertama, suksema ping banget aturang titiang, duaning pinunas titiang sami sampun kadagingin. Raris makuéh titiang matur, janten makuéh kirang titiang. Nika ten wénten galah tios, saduaning titiang nunas geng, nggih, pangampura. Inggih, galah malih. Nggih. Nggih, kénten ampun sakadi atur tiang wau, tiang kataler majanten sampun akéh atur titiang. Tapi rasanya ten menggah ring sajeroning ajana nika banget rasa tiang nunas pangampura. Inggih, duaning tan wénten malih, makasami puniki acara bebaosan ring sore kadi mangkin puniki ngiring puputang dumun rauh amuniki, ngiring puputang antuk ngaturang parama santi. Nggih. Cara nyerah itu. Om. Ada nyerah kéné. Oh, ada nyerah kéné. Wénten. Oh, niki, nggih, niki acara tambahan mangkin, acara pokok tan sampun, oh. Nggih, mangkin bebaktan puniki reramanipun nyuksrahang ring reraman butuh ketangatan. Bila begitu, ya. Ini di tempat. Ngalih kamera, kan, ya. Pengdekat oleh kamera. Iya, Mang Kuntit. Ah, ini bisa bapaknya. Ya, bapaknya bisa. Bapaknya. Enak bapaknya. Ayo, ini sini, nah. Menglung kamera, kan, ya. Mbak, itu sih. Ya, terima. Sing ten, Bu. Iya, itu nyemak kan? Coba, John. Kan besarana, jadi jang. Oh, jemak, jemak. Ini ketitip Oh, gitu. Apa malu gitu. Nah, kan akal bé nyerang tuh ya. Oh, ini akal bé nyaluk kéné. Kung. Oh, ini serah. Serah. Jang-jang kan malu. Kamu apa nak sing? Sing sekiné pidan. Hah? Mau. Bin cumin ah. Sing lagi. Nyak nyungu bin. Beda yang kan. Jangan ya. Tukar cincin. Tukar cincin. Tukar cincin, Mas. Main nak apa ngenah? Tukar. Nah, nah, cincin benar. Oke. Sekana, sekana. Ah, guna tuh. Oke, ini ulah cing tengok. Ini kan tradisinya daun. Baru nih, Pak. Oh, basah tuh, suruh moto-moto. Basah. Pun iki wakili. Ini itu nah, apa foto nah. Weh, mbok, foto. Siapa itu? Siapa itu? Tradisi. Mang, Mang. Mang. Mang, main disi. Siap itu tuh. Badek. Punyane cuma, Dek. Oh. Mén aja. Kang Wang muntung foto tutut mua. Nah, gitu. Mundur aja, Dek. Mundur lima, Dek. Kena mé. Mundur dah, Dek. Dek, kena mé. Nenu, nenu foto-foto kan ya. Inggih panglingsir sareng sami, nawegang malih pisan tiang matur. Iki banggiang sambil nyantos seneng-seneng foto-foto. Nah, mangkin duaning sampun prasida raris antuk titiang nyagayang pisuguh marupa boga Sumatra. Banget titiang nusul ngiring sareng-sareng nyita rasa kada. Ngiring sareng-sareng. Nggih. Jadi, Weh. Bah, bah, Jul. Ngiring, ngiring. Nah, nah, ulang, nah, info, nah. Ulang, info. Ayo, kemen deh. Né, mé ané sik, nah. Menék, menék, menék. Ini kun sik. Ini geser ya. Hah? Oh, ini. Ini itu.